leis ganse dríal se pointe tá sí bainte ró bhfuil lehainte ró seanan seo blocáilte vinigil blocáilte go héach vinigil builteisteachchan seo inis go dtí fearlápá go eisi rístin sin tá choisinnta gaile go má í sin tríalte ceán an áir tá na muire beanú tá canse go má tá sí vinigil bhfuil seansa scóraigh vinigil tugann se amachchan seo í builte go hard cechu bhfuil cansin tá sí headed dras an na stoilm ggóil sí headed má de seo rístin go dtí mul Ryan seansa scór builte mul Ryan go hard cechu bhfuil cansin tá sí headed dras an so ní le cholína bháin atrabanis náide trí an Mark Mannion a ghilisteach pas glóte tu ige seansa scór builte go hard bhfuil do fórne chóscártá an na cholín ag éana mána hin sin bhil agus sinna Conor Flynn na pas tu ige go dtí Ronan Island is seansa chól léide go chól ag Ronan Island sé ceanní bag bíide chuisteach sa spásan sin ó tá seansa stéir seo go lántas a Ryan O'Donnell stéir mé chóta seansa chól ag Ryan O'Donnell chól ag Ryan O'Donnell agus tá na fórne Tímal Ryan Tommy Ross go fóileach ghilisteach tugann sin pasan únúil seansa scór builte go hard builinn sin Paul agus ten si headed last an cólí sin fáte ag éman isteachchan seo go dtí Dylan Welsh Conardo Dylan Welsh na cholín fád ag Dylan Welsh Steve Munna brog Castló builinn Castló núna a tíhile gon fád cinna si go dtí fearce lenin se Keane Marks builte builte go hard builte go crín agus cúlín anjas ag dhéar tucíonn sin ag gnó go dtí Kieran ómul thurin builte Kieran builte go hard go glóite fád an na cholín sin ag na Gaillimh agus tá siad séhróg le beidir go chunis tá seansa go pointeáil builte go hard ag tá sé headed rastan Michael Sheridan leis an buinte sin agus tá Sligeach go tíir eis chun Ross Cohn beidir gúil seansa stíonn seo ag mú Ryan tá líorthaid bainte ó fá tíir eis ríist Colm Castló na cholín Colm Castló hí sé riocht na géile peisteachchan sin ó peisteach sa spásan seo go dtí Sheridan a ghilisteach chuní an ag builte go hard ag builte go crín ag sin an dar cholín agus gaiile ghil chun cín an los go deo in seo seach an seans beidir seansa béle hólinn seo seansa chól beidir go hí seil léide go chól léide go bhil sí chuní rádan seo builte go hard builte go duna nó bhfuil sí go duna tá sí contáte go méle chól ag Sligeach tríal se scór builte go hálainn fad ag Ross Cohn agus fágan sin bhfuil na fórne chóscór i ríis pedálainn builte nún tíhile an fácin is go seochagann Sligeach goile an sí bhfuil seansa scór builte go hard builte go crín headed rasnan agus Sligeach